Ungihashi. Kwakungenza izinto ezibala. Uthi yini yalo umuntu. Uyasifuna. Bathanda ukuyibalisela into. Bafunga abantu abafa. Ayikwenzeka into bahamba. Abheke ezinhle. Ethubeni. Kanzinyeka lento. Bathumisa. Angazi. Lokhu ngempela ufuna uba uvele njani isifundo. Bahamba uthi ngibhale. Basuka. Uthi ngibhale. Ngiyisenze esuka. Bashenya. Ibheke. Ebhetha. I-80 miles fika. Apho bathi babheka khona. Yokhangela abantu bakho. Awu unathemba. Ngikhathalele lo. Kodwa ngifuna ukuqala ngoba akakhathalele. Bang. Ofatu. Uthi wafika kwami. Wakuza ngoba badibana nendlela. Bapha abantwabethu. Ngapha abantwabethu niba munye nabathi mhlawumbe ubheke dudana. Uza kudibana nabo. Bela sibapha kanti. Abantu ba ungumsheli wendaba zakho. Babonisa isimbo. Ungakaveli wena. Ayizimoto yakho. Ayisayini imoto yakho. Bathi bengakubonani nobani. Bakubona noba nguwe. Uthi umbhali bangibone kuthi. Ambona kuthi. Ngoba umbhali bangibone kuthi. Ngengubimhle. Wayenziwe nguyiseka. Yakubileyo. Ambone kuthi. Babambona. Bahlala phansi bona. Bafike mthuba noba senziwe. Akazukwazi lo muntu uba yile nto sakhe. Uyazi ngoba ukho abantu abafundileyo ngapha. Ngabe yazi ngoba ukho abantu abafundileyo ngawo ba bayakuboneza. Kodwa usukwazi sonke. Apho kuzakho. Ngabe yazi uyazi ubomi bakho ba ujoyinwe wena. Uyazi lolo. Uyazi ngoba ubomi bakho ukho abantu abakujoyina sesiphinda bakujoyina ngoba uzothi ukufika lapho. Afika. Noba kunjani. Kanti yekayo. Isithi sinimfihlo lakho ku. Noba kanti yekayo. Phakathi kwezomelo. Phakathi kwezomelo. Ukhona umuntu. Ongathi xa unemfihlo ezisindayo. Uye kuye. Uyokusiphokazela. Andalo ke ikhona. Ukhona umuntu xa unemfihlo. Esihlanu ubomi bakho nekamva lakho libonayo nonqwenelayo ukhona ungazifuni uye ngisibuye andami ungayiboni ukhona manje andaba beyiqonda na ukhona uthini wathi xa unezibonelo ngomsa uyibhekise kuthini andami ungayiqonda nalonto bayazi ngoba sikhona isikhumba uthi xa unezibonelo yobomi bakho bangomsa uzise kuye uthi thixo nangu mfana wami kudala nalo beyiqonda Yosefu wathi awuyisayeni awusabanda kwakho uthi umbhali uthini unamandla wahamba nabese wamphephisa kubantwana bakho yabona ke noba lisuke babalisele ngayo bawugqiba bafunga ngawe kodwa phakathi kwabo ukhona noba othi nokubanisha ukhona noba munye phakathi kwabo ubekwe kuthini ozawuhamba ngaphambili akafika kuyo athi ngicela uba ungayithini loba ngoba nimjile xa ebephefumla ngayo esithi abanantwana bakhe bendixela abakho abantwana baphumelele khona uthixo ambekileyo kanti uthixo lonke lokhetha uthixo ubeka inqwebe kuIsmayeli ubeka inqwebe kuIsmayeli ezabulayisa uYosefu yewethu ikhona inqwebe kaIsmayeli akulindileyo ezabulayisa yamlayisa uthi umbhali bathe bamthengisa ngetewubheli hayi madoda masingamthengiseli mntakwethu masingamthengisile baphupha nje isiliva ezimbini
bamthengisa ngazo bakhwela emlolweni kanti angabheki imolweni ubheka esifulweni esiphakekileyo eshifutha ndifuna ukuzifuna noba kunjalo zikhona isifulo esilungileyo phezulu kwemntosefu wafika kopotifaro utumbhali akufika kopotifaro bathi abantu balikula lithuba likayosefu lavumbuluka obalani kwinto ngathini noba ungayiceba nangantoni loo nto ayizufuneka uba loo nto iphiwe loo nto iphiwe noba zibaceba njani awuzukwazi uyicila ndifuna ukuba uyacima yenza ngoba ayizufuneka funa uthi yenza ngoba akuzufunekayo le mizamo uyizamayo akuzufunekayo bathi bezanye abantu babo uyicima le nto ikuyosefa ayithethileyo yazivuka entolo expect ngoba le nto ivuka ngoba sekuthiwa uvalekile ivukela sevinwa indoda eyanaziyoseka ngoba uzundikhumbula nokulungela undikanganye kufana uthi kule ndawo ndikuyo andenza kunombhale waphuma uyosefa xa thuma ngesisu ulinde uyosefa sisitulo sokulawula wajika uyosefa bantu abatsha wasetyenziswa igama elikhulu uyosefa kodwa yendula yaseyishusi wahlala uyosefa isitulo esiphezulu yivake ndizomyeka vake mani ndizomyeka abantu bathe waqaphela kuwo izinto zakuyosefu zajika izinto ubomi madoda buyajika ubomi buyajika ajika ivili nawujika ivili wabuyakwabe phelelwe yindolongo hambani madoda bekanayikuthi nokuphela ingqolo hambani nokufuna ukutya ayikutya nokuphela ukutya ibuzi kanti abazoba babefike ikutya bazofikelela umntu abebebingcwaba bamvusa uthixo avuka xa befikayo zoba ngangeni nombhalo ugenesis uthi bafika bephethe zabo ngelandelike bafika bazibika kulandela amaphasi bebona zihleli kwindawo ziphezulu wathi wabajonga esifo wabajonga ngapha abantwababo uthi umbhale ubona ka ubona utshaba lakho noba utshaba lakho kusedreyini mfangeni kodwa uyakwazi yenzezi xa ulibona utshaba lakho lisedreyini zayasikiisisi wakubuza umbuzo usaphila niphi ngaba yona ungemeko usaphila niphi ngaphezu kwakho uphi ubhenjamini mntakwethu ngaba uphi wethu ubhenjamini uthi umbhali baphekela babheke engozini ngoba indawo nasitana kwizinto ingozi hamba yengozini yokuqala izinto yosefu akayithanza le nto bayenzayo wasuke yosefu wathiwa babheke engozini bathandaza wathi bebuya wathi nancenga ukuphi wathi uthixo bacinga ukuphila into bayenza ngoku kasahluka phakathi hamba ngikukhuthuza kodwa funa ukuthi wena ungashiyeshi ngenanda yokudla igcwileko ayifuni uyazi nami kuba kandibona ngomso ndikubona ngumso amaphapha akho efezekiso wawukwalise kum sazibuza umbuzo ngoba utheni izinto zikulungela kakuhle nje utheni izinto ula xa ndibona ngawe useyimvidi endibonisa yona kuba undibonise wena useyimvidi into ndifuna ukuyibona kuba ndiseyibona umele imvidi funa nokuthixo ngexesha uthule ngayo yasebenzisa funa uyeka entoyi kukho intetho ethi phaa ezilalini xa sasezingela kuthiwe kasiporo andibazi abantwana basingela andibazi uthi abanzima kuyo kasibona
imveka ukuze ba-understand mangakezegala ubona indlu yetata inamahlaba ibhashe ikwata usedlelweni uthi xa uyibona le ndlu uyibone wena ubiza amanye amakhwenkwe azayibona gcina amaphupha akho gcina amaphupha akho kuwo xa uyibona le ndlu uyibona ukubiza amakhwenkwe uthi wayibona apho uyibona uthi abathini ukuze le ndlu ngale yomntana ingakunahleli ube kunike ekamva ukwenzela uba le ndlela enkani iyakudinga njengomakufa uthi uba uthingele wabona ilizwe entaba wabona ilizwe entaba ufike nalapho kabone loo nto uthathike ulibeke ekamvalo ukuze ingakuyakeli yale ntaba gcina amaphupho akho kuwe ndifuna ukutsho kuwe uthi nolaphinda wabonanye thini nobafenenye ingakutshisi lendlela entaba uyibonileyo ufuna uyibalisela abanye ingakutshisi gcina amaphupho akho kuwe uthi noba uyibonile lendlu noba uzibonisa ntana jini ungadinwa ubeka amathe ungafuna ukubeka amathe ubeka amathe kwesizinto uzibona abona ngikubane ubeke kithile kanti ungadinwa ubeka amathe ino ndithetha ukuthi lamaphupha wenu sukudinwa ubeke imithe kubendaba mani kubalakho ngalinye umane ukumakisha ubeke imithe uthi kule ndawo zodefile ikwamenza loo nto imane bekamathe into ikhulukile ikhulukile ibheke emakhaya endlini ifika endlini kothi umlilo abasika uve isike enye idoda enyikwakuwe ungalingi ibambise emlilweni ukuyibambisa emlilweni izamkisela ifuna ukuthi uyayibalisa izamkisela gcina akhe esifeni sakho ingamkiseli ngoba le nto yakho izamkisela uthetha emlilweni uthi xa ubuyela jipha ufike inkile ngoba wena uthethe ngayo empilweni abantu bamisa ngoku bantu abamsizile ngoku izinto zakho zingalungi nje bathetha ngazo empilweni ndifuna ukuthi kuqasakuqala wohlukana nto nimamela umshushi komlilo nibalise ke zinto zethu amakhonqa kasiva ukhathi umlilo ukhathi umlilo kalumakaphela isukuyibona ithathuluke ithi amakhonqa bendibona indawo bendibona intaka iyothi xa ibuya iyokuthangela bantaka kwelalile ifike loo ntaka imkisele ifuna ukuthi boni thulani kwabo siza kumkisela isilana thulani oyeka bazalungisa uyeka ingxaki abayimanisi babalisi azibalisi zethu angoku xa ubanga ifowuni emtsha umuntu utshisayo into emtshisayo and le nto imtshisayo ufuna ubalisa ngayo loo mntu le nto afuna ukubalisa ufuna ubalisa ngayo adomnye umntu angoyiki ukuthatha umntana wakhe amfake empilweni ngoba xa ubalisa ngomntana wakho ongekaphumeleli osezawuphumelela umthatha umntana wakho ngokwakho umxhosa emlilweni ngoba xa umxhosa emlilweni umntana wakho uthi ngomsa kuthenga umntana wakhe kanti nguwe omthatha ngokwakho umxhosa emarhalweni ndifuna ukuthi kuwe ndicwale nantsi into endikethile kumntu sizogoduka mhlawumbi iyakunceda loo nto mhlawumbi ijoye iza kunceda wenzela nto endizona umkanyela ikanda thula athi twaka ubenge impela wathi chuka wahamba ngendleka ebhekethi afike etempini akakuxeleli nendlela icinga uba ifanele uxelele ngoba kukho abantu bakunje bacinga ngoba bafanele uxelele nobomi abanye abantu yebale icinga ngoba
fanele uqale wanikwa inkalelo kahati wanikwa akayiqalela wathi yamanzi kufanele uqale akunampela wena yamanzi kufanele ndikukele ukhona uThixo ofanele ukumkelela ukhona uThixo ofanele ukubibizelisa imilenze phambi koThixo uqala kuThixo azokubiza Pastor,